Nobar sipchakha thansani, siklarok ongkharwi phaikha lamao, yago yago romlaikha bana, khorang tisalaikha kwthalai samung tanglainani. Haste gwnangwino tabuk Tiprasarokni yago bana. Bana wngkha thansani kokbothomano twi bana. Bisi kwbangma kusupjagwi tongmani yoknani bana. Tipra Mothani bisingtwi, IPFT Mothani bisingtwi kwthalaiwi khorang tisalainani Tipraland tei Greater Tipralandni sanmungni bana. Bubagrani thansani kok kwcharmung bai tabuk siklarok thulailiya, chalailiya. Swrang salono Khumulwng Stadium o phai sokpainai hasteni joto Tiprasarokno phunuklainai thansani mari. Kok kwcharlainai joto Tiprasarokno kok baksa, khuk baksa wnglainani bagwi, sanmung kaisa wnglainani bagwi. Swrang salni o thansano naharwi Tipra Mothani bana kailaimani pailaiya kho. Dosoramni simi Khumulwng jora lahar kupulung kwrak salobo bana kailaikha Tipra Mothani adongrok. Poster thepalaikha Tipra Mothani adongrok. Sono jog bo laikha, ache din bo laikha, sono jog bo laikha, ache din bo laikha. Chwng se pelejakha, chwng pokjagwi tongkha, chwng se pelejakha, chwng pokjagwi tongkha. O, chwng khwna chini khwna Khumulwngo rally tongo, rally plus jonosabha. A jaga chini IPFT, Tipra Motha tai bibhinno ancholik party miliwi je Maharaja jotono thansa khaiwi aboni protik hisabe chwng khwna a rally thalainai, aboni bagwi chwng tini o chini Dosram main lama theke bridge jora chwng poster tei flag thepai tongo Maharaja lamsokna bagwi. Tamni bagwi chwng chini Tripura ni borok rok naising tongmani, chwng je piring poreng tongmani abono ekmatro thansa khaimani Bubagra, ar Bubagra ni bisingtwi no chwng tabuk sara Tripura thansa wngkha. O dino chwng naising tongo, o din tak phai sokbaikha, aboni bagwi ang sana muchungnai chini Tripura ni joto takhuk tei bukhuk a jaga phai manjak phai hwnkhe belai khe chanai. Tamni bagwi hwnkhe omo hai sujuk 72 bosorni pore sokphaio. Chwng Bharat bai merge wngmani pore chwng bibhinno satok pitok wngkha. Aboni theke phiyok mani ekmatro Bubagra bo samung khai tongo. Ar bini samung khaimani bisingtwi no tabuk sara Tripura thansa wngkha. Aboni bagwi chwng khwna kaisa birat jonosabha khai tongo. A jonosabha jotono phaina bagwi Tripura ni joto lukurokno ang khabai khukbai koijago. Abo simi deba Dosram para gananino Dina Thakur kamini Tiprasarok jotono Tipra Mothani loge tonglainani bagwi kok rwlaikha kaisa kuthumung pandani bisingtwi. Wngya phano 43 nukhungni sara 74 voter Tipra Mothani bana romlaikha Radha Mohanpur High School ni thwng nokhlao songchajak Tipra Mothani kuthumung pandao. Manjaklaikha Tipra Mothani adong takhuk Sudhir Debbarma bai takhuk okra Buddha Debbarma song borokno bana yapharwi yachak soklaikha. 48 family ni 168 voters chini Maharajani Tipra Mothani bana tola phaikha. Aboni bagwi chwng bono chini Maharajani Tipra Mothao khabai khukbai lamsogo. Tamo wngkhai Maharajani samungno borok belai khe chajakha, tamo bagwi chajak hwnkhe thansano. Karon thansa wngya hwnkhe chwng rak maya, dophano develop wng maya. Aboni bagwi Maharaja onek din dhore chesta khai tongmani ulo tabuk motamoti thansa wngkha. Aboni bagwi borok bo thansano hamjagwi chini Maharajani bana tola phaikha, bono chwng jotono khabai khukbai lamsogo. Nwng projarokno mwthangnani nwng jora sokpaikha tabule. Buisa bole nwng Tiprasarokno tei serkari mansi. Udamsa chwng hwnlaikha yathek togwi phano, yakung togwi phano sero tise karwan hwnwi. Abo pai thangkha. Phiyaba tabukni mukhai soyong Tripura ni laibuma rikpre tubunai bongsono twi duli phane bini bwsa. Bini bwsa Maharaj. Bo se tabuk wng khaisinai, control khaisinai tabuk. Bo bo kha nangkha tabule ani projarok bagwi. Chwng asa khaio, wng Tipra Mothani je himmani lama, bini target o sogya sa chwng tei bathak laiya. Uro kunu montri MDC ni bagwi ya. A lalos khe phai lab kwrwi oro. Nini borong se bai khe mwthangnani. Abo se. Ang puila IPFT noya khapra ang montri yakari IPFT thangmani. Kintu a lama onyo jaga pheri thangkhe chwng usuli khiga. Ihi a jaga sogya hwnwi. Ang mo MLA tongma khum ta. Ang urun se EM yakari thangjak. CM pore ang taisi EM kha. Abo yakari thangjak ang. IPFT khalai sinai. Jatini bagwi fight khalai sinai. Ang gari, guri, bari, bebak no uskot phuskot khibi ang khlai kha join. Abro khlai lai kha. Kintu last point a jaga tlangliya. A jaga soginani kunu kwrwi kha. BJP ni chokkoro khlai thangkha. Chwng saka chini swmai tangma lo muya. Ulo khe jonosadharon bai hinjaknai. Norok samani biyang tabuk borjak thangsoikha. Aboni bagwi chwng main main IPFT gothon khainai je founder aro matro khoroktham se tongsio. Tai bebak usul thamikha. Bebak nogo aswk thamikha. Jai hok tabuk borok wng ADC no pono Tiprasa rwng yago tona hinwi phaikha ang borno belaino hambai yapharo. Ang kha khaio, bwskangrogo bo kaham khai Maharajni netritwe thangmani pore jagao sogya hinwi. Aro bongthang thanai, aboni bagwi mane khaidi, kok thaisa sino kok borok sawi tongo, buma matoi, jesa phano hamtong, bwkha kunasa, kisa kosom tongphu, thik omo haino. Hwnkhe Tripura chini ha 184 jon raja rajotwo khai thangjak. Takhuk tei bukhuk song, kusupjakmani kha nangkhe, satokjakmani kha nangkhe, jai khaya khaijakmani kha nangkhe, haikheno kha nangwi Tiprasarok laharo ongkharlaio, khorang tisalaio, choba songsalaio. Obo haino tabuk nobar le sipsakha, simino tulung tulung wngnani jora nasingwi tongo. Phainai ADC chongbarini phasing tabuk Tiprasarokno nuklaiano teibo thansa wnglaimani daktino kwtal kwtal mwkhangrokni bisingtwi. Dosramni simi chini koktwma thumwi rohornai takhuk Bhojon Debbarmani rohorjak koktwma Kok Tripura.